Бо хүннерде Сүт-Хөл кожууннуң тараажылары колдуунда суггарылга ажылында хара туттунган. Ынчалза-даа ооң-биле чергелештир тараа культуралар болгаш мал чеминиң үрезиннерин чажар ажылды база уламчылап турар. Бистиң Сүт-Хөл кожуунда бо чылын черле чер ажыл-агыйы, оон тараа-быдаа болгаштың ногаа, картофель аймаан күштелдирери-биле суг чарывыс элээн берге турган дийин, чамдык сугларывыс баштары дем шаандагы кагнып каан оросительный системаларывыс, ол буга баштарын база аштаар ужурга таварышкан бис. Ынчангаш бо чылын база часкы хову ажылчыннарынче тускай аңгылап каан турган 50 муң акшавысты шуут кывар-чаар материалдар үндүрүп, улуг техника, күштүг бульдозерлер ажылдап тургаштың, шупту буга баштарын ажыткылап каан бис. Ынчап кээштиң, бөгүн база ам чонувустан база негеп турар чүүлүвүс, кижи бүрүзү черле бодунуң чиир хире картошказын черле албан тарып аар болза эки аан. Оода бо бир чыл иштинде келир чайга чедир чиптер кылдыр, ол-даа база бодунуң өг-бүлезиниң бюджединге база эмек-дөмек дуза боор аан. Дуу садыгдан садып чиириниң орнунга боттары тарып алгаш, ажаап алгаш, чиир картошказын аайлап аар болза, артканын ярмаркаларже-даа үндүрүп тургаш, артыкшылдыын үндүрүп тургаш, боттарынга база немелде орулга кылдыр киирип ап болурунуң аргалары тургустунуп турар. Бистиң бо кожууннуң база бо чылын база час орай дүштү ийин. Мындаадан тура черле дыка соок турду. Ынчаар соок турганының бир ужуу дээрге ам ол буга баштарында элээн чоон ындыг кылын-кылын доштарывыс база артылап калган болган. Олар-биле ажыл чорудуп турдувус, хүлдеп-халдап тургаштың болза, машина-техника, тракторну эвилелдеп, лом-биле-даа болза шаап тургаш, боттарывыс үндүрүп бадырып турган бугавыстың түңнели-биле ам бо хүн болза бистиң бо турар шөлүвүс дээрге ам Монгуш Андрей Аржановичиниң мында 100 гектар тарып турар сулазы, тараазы бар, ынчангаштың бо база бир активный ажылдап турар кызымак бир арадывыс бо-дур. Сумуларывыс шупту буга сугларлыг, арыктар шупту аштаттынган, ынчап кээрге ам ногаа аймаа дугайында база ам 200 борщевой набор деп турар, база Кызылдың Минсельхозтан база садып алгаштың база чонувуста үлеп турар бис. Ооң соонда дем «Народный картофель» деп турар ындыг проектиде база киржип турар өг-бүлелеривис эңдерик. Ол улустарга база алыр ужурлуг 6 тонна алгаш, немей 1 тонн чартыкты база бо Желтухин деп турар ындыг арат ажыл-агыйывыстан база немей чугаалажып алган бис, ам ону бокка чээп ап турар бис, ам ону төлеп бериптер бис. База бичии немелде ол-даа база өг-бүлелеривиске немей бериптер кылдыр ынчаар тартынып турар бис ам. Эрткен чылын дүжүт ажаалдазының үезинде чүгле чаңгыс комбайнныг болгаш бир комбайнны кожа чыдар Чөөн-Хемчик кожуундан ачылап ап турган сүт-хөлчүлерге бо чылын бир чаа комбайн негеттинип турарын кожуун чагыргазының даргазы Алдай-Мерген Ховалыг база демдегледи. Киржип турар техникалар саны болза 26 белен тракторларывыс бар, трактор, машина, техникаларывыс бар болуп турар. Ынчап кээрге күскү ажаалда дугайын чугаалажыр болза, эрткен чыл болза чүгле беш комбайн ажылдаан болуп турар. Ооң иштинде дөртү бистиң бо суурнуң, ой, кожууннуң болуп турар, бирээзин харын бо кожа келбей чыдар Чөөн-Хемчик кожуундан ачылап алгаштың кээп турган бис аан. Оларның иштинде чаңгыс борбак чаа трактор бар, «Вектор», ындыг-ла, ой, комбайн бар. Ол чаа комбайнның дузазы-биле ажылдап турар бис. Ынчалза-даа дөмей-ле күш четпейн баар чорду, үезинде четтикпейн баар болганы-биле бо чылын болза боттарывыс ол билдириишкин киирип тургаш, көдээ ажыл-агый яамызында база чаа келген ол комбайннарның бирээзин алыр деп турар бис. Уже мында бир дугаар хыналданы эрткен. Мында бистиң арадывыс КФХ «Сарлар» Руслан Хоптохунаевич деп кижи бодунуң адынга алыр деп турар. Бодунуң киирер ужурлуг акшазын база белеткеп алган. Ам чаа комбайн алыр бис. Чаа комбайн алырывыска, бистиң кожуунга бо чылын ам беш комбайн турар, ийизи чаа, үжү харын кылып тургаштың ажылдаар, беш комбайн ам халып болур-ла-дыр. Бо чылын Сүт-Хөл кожуунга ийи муниципалдыг унитарлыг бүдүрүлге, дөрт көдээ ажыл-агый кооперативтери болгаш 14 тараачын ажыл-агыйлары 3000 ажыг га черге тараа үрезиннери болгаш мал чеминиң үрезиннерин чажар сорулгалыг. Бистиң суувус шала бичии оожум келген. Ынчангаштың бо тарылгавысты ынчалза-даа күжениишкинниг ажылдааштың, шупту бо сугатты бадыргаштың тарып эгелээнивис бо. Ынчап кээрде бо кожуунда бо элээн хөй черлерни тарый берген, дүн-хүн чок, шупту мындыг сменнежип алгаштың, бо структурада кирген 19 ажыл-агыйлыглар шупту тарааны тарып турарлар. Улаштыр суггарбышаан, улаштыр тарып турарлар бо. Агаар бойдус бо сөөлгү үеде бисте өл чаашкын-даа чагбайн турар, дүне бичии сериин соок болуп турар, хүндүс чылыг болуп турар. Ынчап кээрде шала бичии кааңнаашкын бар болуп турар дийин, кургаг болуп турар. Ам чүгле бистер мынча чеже-даа бичии орайтап, шак-ла ынчаар алза, тарааны тарып-даа турар болзувусса, черле бисте мындыг бүзүрел бар болуп турар. Чүге дизе бистер сугаттыг болуп турар бис аан, суг бадып турар. Оон соонда тараавысты үезинде бичии-ле ынчаар тарыптарывыска, оон ийи дугаар сугадын база салыптарга, улаштыр тарааның үнүүшкүнү база черле эки болуп турар. Шуут куруг болбас бис. Суггарылга бистиң ам доо ол даглар аразындан бадып турар. Доо ак иштинден барып турар. Манчүректен, актан моон келген суглар катчып-катчып бо улуг ак чес-буң апаарга, оон кээп турар. Бистер ам бо актың бо Таг ужу деп черден бадыргаштың суггарып турарывыс ол-дур. Бо дээрге Бора-Тайга биле Ак-Даш ада, бо мындыг шөлдер-дир. Бора-Тайга сумузунда Андрей Монгушка удурткан арат-тараачын ажыл-агыйның кежигүннери суггарылга ажылын доозуп алган, амгы үеде үрезин чажар хемчеглерже кирипкен. Тараа культуралар база мал чеминден аңгыда картошканы база олуртуп, ооң дүжүдүн ажаарда доктаамал ажыл чок чаңгыс чер чурттугларын база дузалаштырып турганын арат-тараачын ажыл-агыйының кежигүннериниң бирээзи Марьяна Монгуш дыңнадып турар. Буга сумунуң бажын, демир-дамырларын ап каапкан боор ужурлуг, ол 20 метр чаар дээш, ол ындыг чүвени бистиң кожууннуң даргалары чеже-даа ындыг болза, бо чылын бистиң суггарылгавыс, суувустуң агымы дыка эки. Ам бистер 2013 чылдан эгелеп черле мал чеми, суланы черле тарып, бир гаадан черле 15-16 центнерни черле алыр чордувус. Ам бистиң моон соңгаар сорулгавыс база чонга ам-даа картошка, ногааны тарааштың, уруглар албан черлери, организация, школаларга херээр чарып алгаштың, ону дужаап турган бис. Ам-даа ол ажылывысты уламчылаар дээш. Кажан картошканы бис чогум 3 гаадан 5 гаага чедир тарып турдувус. Бир гаадан 100, 110 хире центнерни алыр чордувус ийин. Оон чогум чонну база ынчаар эвилелдеп, картошка үезинде шээптедип, чижээлээрге бир өг-бүледен өөнүң ээзи-биле кадайы-даа кээрге, бир хүн ажылдаарга, бир кижиге бир шоодай картошканы база берип турдувус. Чонну база ынчаар деткип, оон ажыл чок чонну база ынчаан хаара тудуп, ынчаан ажылдаарга, дыка эки чорду. Тараажыларның чугаазы-биле алырга, берге айтырыг – үрезин чаштырар тускай техниканың чедишпези. Сүт-Хөл кожууннуң Бора-Тайга сумузунда совет үеде бүдүрүп үндүрген кара чаңгыс сеялка ажылдап турар. Тараа чажар сеялкавыс дээрге шуут коммунизм үезинде-ле, СССР үезиниң эрги сеялказы дийин, шуут тоглап турар. Ону бо оолдар ол сезон үезинде-ле септеп, ооң ол чедер-четпес хамык чүвелерин садып, ээрип, ынчап олурар. Оон ол сеялканың багай чүвези анаа хөй-ле кезии анаа черже база ынчап төктүп, мындыг хан шынары азырап каан сеялка дийин. Ам бо Бора-Тайга сумузунда 500-600 гаа тарып турар чаңгыс сеялкавыс-тыр. Ам анаа черле хан биске база бээр база сеялкадан, сеялкалыг болган болзувусса деп күзеп турар бис дийин бис. Чогум ынчаар сеялка дугайында айтырыг тургуспаан бис. Ам Хөр-Тайгада сеялка берген дээрге, ам сеялка бериптериниң аргазы база бар чер ышкажыл деп бодап. Ооң мурнунда бис сеялканы анаа күрүне деткимчези-биле ынчаар ап аар боор бис деп база боданып турган бис. Ынчан ынчаарывыска акшазы ажа берген дээш, 2014 чылда каазып каапкан турган. Ол айтырыгны тургуспаан бис. Оон сеялка өртээ база өзе берген. Ам хан ол сеялка берген дээрге, ам сеялка дузалаптар, черле ужуру бар-дыр ам деп база боданып тур бис ийин. Алдан-Маадыр сумузунда арга-дуржулгалыг тараажы адашкылар Вячеслав база Вениамин Ооржактар сула тарыыр шөлдерин суггарбышаан, черни чардырып, аңдарар ажылдарны уламчылап турда чеде бердивис. Ийе, ам бистиң бо ала-суггарлыг суггарып турар шөлдер бо колдуу-ла сумун суггарар. Суггаттыг ам мында чайда эгелээн бис. Маа эгелеп турувуста, бо чалда арай чоолуг эвес болгаш, суг тыртыла, ала суг тыртыла берген чүве, оон ам бо чоорту чаа изип кээр, ам суг эвилеп келген, суг чечир. Өрү хоодада суггарып турар оолдар бар, алды хоодада суггарып турар. Ийе, ам бо улуг дузалажып, черин суггаржып турар мен, бо исковой программа алган кижи, ынчангаш мал чеминдиг хөй сула тарып турар. 100 ажыг гаа черин суггарып турар бис. А бо шөл, артыңарда шөл кайсы чер? Ийе, бо шөл ам 26, 28 хире гаа чер бо. Ити. Өрү ында 20 хире гааны чажып чарып каапкан бис, ам-даа чарып бадып орар чүве-дир, аъттан себирген. Аңаа чүнү тарыыр силер? Сула тарыыр, мал чеми. Сүт-Хөлде көдээ ажыл-агый эргелелиниң даргазы Шончалай Ондарның чугаазы-биле алырга, Алаш суггарылга системазы федералдыг өнчүге хамааржыр болгаш күрүнениң талазындан онза кичээнгейни угландырып турар. Кожууннуң суг чери үргүлчүде бодунуң өнчүзүнде болгаштың, үргүлчү доктаамал септелге мындыг ажылдарын, үргүлчү боттарының чогуур ажылдарын кылып турар болгаштың, бо суггарылга шөлү, бо Алдан-Маадырның бо үстүү хову, бо-ла суггарылга шөлдеринде чүгле бо агаар-бойдус соовазы-ла болза, мында улуг бергедээшкиннер чок, сугнуң келири эки болуп турар. Моон баткан алаш, алаштан баткан сис, алаштың суггарылга черлери бо Алдан-Маадырны болгаштың, доон аар Кызыл-Хадың бугазынче баткаштың, Ак-Таш сумузунуң ыйгылак черлерин база суггарып турар. Мында хөй-ле хуу чоннуң, бүдүн бо Ак-Таш болгаш Алдан-Маадырның чурттакчы чонунуң картошказы болгаштың бо малдың тараа культураларын шуптузун мында тарып турар. Хоочун тараажы Вячеслав Ооржактың оглу Вениамин үш ажы-төлдүң адазы. Ынчангаш өөнүң ишти Тайгана-биле 2 чыл бурунгаар кыштаг губернатор төлевилелинге киришкеш, 200 хойну хүлээнип алган. Мал тудуп эгелээрге, мал чеми эргежок чугула болганда, ала-чайгаар чер ажылынче кириптер апаар-дыр деп, ол чугаалады. 2020 чылда «Аныяк өг-бүлеге кыштаг» деп программага киришкеш, 200 хой алган турган мен. Оон 20 чылдан тура мал тудуп, мынчап, оон бо тараа-сиген тарыыр бе дээш, 20 чылда-ла база бо черле ачам сугнуң, төрел-төрелдиң тарып чораан шөлүнге мынча тараа тарыыр бе дээш, оон кыдыында 3 га хире черде ында тарымал сиген база тарып алгаш турган. Ынчап эгелээн. А моон бо чылын бо структураже кирип алгаш, 100 га тарыыр дээш, бо тартынмайн турар ындыг шөлдерге чеде дээш, бо 100 ганы тарыыр дээш, мынчаар тарып, уже ында ханам 40 ажыг хире га черни тарып, чарып, чажып каапкан. Ам мында бо шөл дээрге ам бо сарыг чашпам-биле катай. Мында 18 хире га деп турар бо шөлдү моон ынчалдыр чарып чажар дээш, чаа-ла белеткенип кирип турар мен бо. Ийе, ам мал малдай бээрге, ам бир дугаарында малга ам кол-ла ам сиген, ширбиит, ындыг чүве херек боорга, ам бир дугаарында мал чеми херек апаар, ынчангаш бо тараа суланы тарып, тарымал сигенни тарып, ынчап, бо чер ажылын черле ынчап кылып эгелей берген-дир мен. Ам бо чылдан тура бо структура чок, чогум 20 чылдан тура бо суланы бичии ана черле бодум ынчалдыр ачам суглуга катчып алгаш, ынчалдыр тарып, ынчап чоруур бис боттарывыс. Ам бо 100 га черге тарап алгаш, ынчаш силер боттарыңар мал малга четчир боор бе азы болбастыр артыкшылдыг садарыштыр ынчаш? Ам бо 100 ганы тарып аар, ам малга черле артыкшылдыг чери черле туруп кээр бо. Кожуунумга черле база улуска черле дузаламчы кылдыр черле база бичии черле садар аргазын көөр мен черле. Эрткен чыл ам 38 биле 20 га черге тарааш, адырам, 16 биле ниити 32 бункер тараа алган бис ол-дур эрткен чыл. Ам оон соонда бо чылын ам структура эгелгеш, черле бодап турарымга, бо чылын ам 10 хөй дүжүттү алыр боор мен деп бодаар-дыр мен. Өл хар долу дээн чижектиг, хенертен болур агаар-бойдустуң онза байдалдары шаптык катпас болза, Сүт-Хөл кожууннуң тараажылары чылдың-на чүгле суггаттыг черлерге мал чеми база тараа культураларының үрезиннерин чажар болгаш, күскү дүжүт ажаалдазында 1 гадан 15-16 центнер элбек дүжүттү ажаап алырының магадылалы улуг. Мерген Ондар, Чайхаан Донгак, Айдаана Сенденмаа, телекомпания «Тыва 24».